Gloria TV ge haimena ze kelum de lei. Namai, Laisong ge, henamki ge, company mbau ne penui gu bridge tew ra hangge hedui ze dang ai ze bambe ziegene, chige, ziemmena keu chai dibe gu report. Gloria TV ge nangnui chi rabe, ai, Laisong gu henamki dui ga zai company mbau ne, aize bridge tew ra hangge dang ai beibe zai ne ziemmena pau keu chai dibe.